KYF tara langsung kita matuar ke hinu eda ajoy ni keceleng kisung cek lang bom lang. Indian Red Cross Society Karbi Anglong Branch atum penta World Red Cross Day talondo. Kiruni ko pilia lang roy athak kedon thongnok be adolong mate thongnok be bridge hiri mimi bom tanglo. MOS ban kideng pon KYF tara langsung keceleng atawar semet JNV adung garbara lo longle kangrai pini pen ni khokro plenge tanglo stame madu engineer officer tam teme longle kithok damji ke hukum ki PJ phan aphilo adima long kelang dam charianta madu ta matharongle pente thokdam longle lasi prabjen pen longle ke thokse ke mikusi ke ong dunga ratatum nincheringti News report News 10 for Karbi Anglong. Sumindara long pini World Red Cross Day katalona long pache tondun si Karbi Anglong branch atum penta methanga sahem birla atung solong World Red Cross Day arani talondun. Jai mega tengpen maipu Dr. Mutilar Nunisa arideng song alama ingpirla sopi longbiring ti kathar chirap chetodun pen upen ti jalinsi Indian Red Cross Society founder Henry Dunan Amohoralong Kendel Kaisi Ardom Mate Chikimopon Bangso mai long pinangan song claim bang atum chetong dunsi misen alam chethan renti News Tech Support News 10 for Karbi Anglong. West Karbi Anglong District Arlo Boy Thalangso PWD Road Division Angkang Arlo Kiruni along Kido ko pilia lang roy athak kidon adolong thongnok be adolong himno bom tanglo kachini dona tangke ningkan presir kebra toxic kebra himia ningkan kikim kerang pon thongnok be adolong pining an arta ningkan plik kebra toxic keb nang pleng tanglo non bangso dolong athak bas truck kacheleng lote linglang hirasonsi nang do tanglo lasila bangso pota PWD Road Department Karbi Anglong Autonomous Council ke theki ding tum prabdin pen kamatha parsi ponjia phan kyong dong rata tum chuni ripon jeng khapen birta pangdak pon putro kathar News 24 Karbi Anglong.